joñjoñ ta kiiō nōbar kaebuñajeḷ in. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō nōbar kaebuñajeḷ in. A jiljilimjuon etaḷ, ḷōṃaro etaḷ, tọ ewa tọ, jiljilimjuon etoḷọk, ijablikḷọk, ejidamepep, ṃakkabwij lañlañ in ñeem, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, jotwōj. Nan kọrọ, nan kọrọ, jotakḷọk. A buñuto an eṃōkar, tōppa, taitōḷ, jijet liej, a inene jeplik towōj. A koṃeḷ in lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej im katooj āindein nim, koṃḷọk rej ḷọk, koṃ rej im raan ke, raan ke, en ṇe ṇe raan ke ilo in. Raan ke iwa in ipinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani, raitil ie, raitil ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eḷja nam kar kiki mejḷọk buñ iliṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej letak wōt murmur iar itōrwa kwōlọwi eañ a kwōlọwi rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej ejjān likin kappān likin jarrak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idikḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje, tak eañ jeje, tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in naṃ im ḷọk ej. Ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar in, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, toon in ej im tok ṃae jiṃ in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk najeṇ ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin nañ ñe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ñe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Im jaar ḷañjak ioon mejatoto in kiiō. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ñan ad wōj ippān doon ilo eṃṃakūt in an jọteen in rainin. Jekōṇaan lewōj naan in karuwainene in jabdewōt armej ro rej jijet im ṃōdjake eṃṃakūt in ad wōj ilo jọteen in rainin ilo tūrtūrin Ṃajeḷ in kab ilo peḷaakin Mājro in. Jouj im likatōttōt ijeṇe im pojak im naaj lale eṃṃakūt dikdik kein im jaar kōpooji tok ñan ad kaṃōṇōṇōik doon ilo wōt eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto me mejḷọkimi im ekkā an waḷọk aolep raan ilo mejatoto. Kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk bwilik ṃaan iien in ad wōj. Im ilo iien in jenaaj bōktok juon iaan piit ko ebwe aer kar kakijoñjoñ ilo iiō eo ej ilọk kiiō. Im piit in koṃij pojak in loe, eo me enaaj bwilik ṃaan iien in, ej itok jān Pukot ñan Jisōs. Jouj im lale ṃōk meoḷọkin. Juon iaan jebta ko an pukot ñan Jisōs. Im ilo iien in, jejāmin pād, ak jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er kōn video eṃṃan eo ekar bōktok lowaan iiō eo jeṃḷọkḷọk bwe kōj jen kalimjeke im lale im loe. Im ilo tōre in, jenaaj door jebta in im wōnṃaanḷọk wōt ilo ad wōj naaj bōktok Sunday school eo jān Wulka Church ñan aer kōpeḷḷọk juon al enaaj eṃṃakūt eok iien karuo ilo TV program in ioon mejatoto. Jouj im roñjake ṃōk al in an Sunday. Ilo iien in kiiō, jenaaj bar juon alen leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Sunday school eo jān Wulka, ajri ro nejidwōj, ālikin ad wōj roñjake al eṃṃanṃōn eo aer. Im jenaaj bar juon alen wōnṃaanḷọk wōt ilo eṃṃakūt in ad wōj jọteen in rainin. Im men eo kiiō jepojak in loe, ej pija eo ekkā an waḷọk ilo program in iien otemjej. Im pija in, koṃij reiṃaan wōj ñan ami loe, eo im ekar pojak tok jān program in ñan ad wōj kalimjeke kiiō, ej pija in juon baaṃle jān aelōñ in Arṇo. Ak bōtaab pija in ear kōṃṃan ilo aelōñ in Jebwad, Jālwōj, ilo iiō ṇe 1895. Ijo pija in ekar kōṃṃan ie ilo aelōñ in Jālwōj. Im pija ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe, ej pija in juon iaan nukun ko an armej in Likiep kab armej in Arṇo. Ilo pija ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe, ewōr juon baaṃle epād ie. Im baaṃle ṇe koṃij lo er, ej baaṃle eo an Jim Koon kab kōrā eo ippān. Ñe jenaaj lukkuun lale jān an tuwaan miiñ in pija ṇe ḷọk ñan tuwaan bwijmaroñ, ej errā ṇe armej ro raṇe Meke, jiroñ eo nejierro, erūtto tata, kab Jim Koon, ḷaḷḷap eo jemān, ej ṃōj in ak Deje, ajri ṇe edik me ej pād ippān ḷaḷḷap ṇe, im Tọmōj, ḷadik ṇe iturin, im kab kōrā ṇe ippān Jim Koon, Lukojane, kōrā in Arṇo, im armej ṇe tu kōjab tuwaan bwijmaroñ tata, ej Ermōn. Ebar lōñ nejin rūtto rein, rej kab baj ḷotak tokālik ak pija ṇe ear kōṃṃan wōt ṃokta. Im rejako ilo eṃṃakūt in jab in kiiō. Bōtaab ḷeṇe bwebwenato in Jim Koon, ejjab alikkar bwebwenato in kōrā ṇe ippān, ak ñe ri-pālle ṇe koṃij reiṃaan wōj im loe ekar juon iaan director ro ijekein ilo iiō kaṇe. Im ekar jerbal iaelōñ in rear, im ilo kōrā ṇe ippān im pāleke, im ajri ro nejierro raṇe. Ekadik lōñ nukun ajri raṇe rej pād ippād rainin. Im koṃ naaj bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk ippāer. Juon iaer ej jibwin baaṃle ṇe ej Alfred Kōppālle. Jiep eo an Alele koṃ naaj tare im eọroñ ennaan ippān kōn wōn rein kab ñāāt in. Bōtaab iiō ṇe 1898 iiō eo pija in ear kōṃṃan. Innām ḷeṇe ekkar ñan bwebwenato kein, epād iṃaan Laura, ekar mej, ejjab iṃaan Laura, ilo Roñroñ, ijo ear kallib ie eṇ. Kōnke ijeṇe Roñroñ ej ijo ekar jerbal ie ṇe. Innām eḷaññe koṃ kōṇaan ilen kaṃool lōb eo libōn, ak ñe ro nukun rekar jab meḷeḷe ia eo ekar kallib ie, ekwe ekkar ñan meḷeḷe ko ilo Roñroñ, juon iaan uleej ko ilo Roñroñ. Kōnke ijeṇe ej joko ḷeṇe ekar jerbal ie kaṇe. Im eñṇe, pija eo ekar itok ñan kōj wōj, ñe elōñ meḷeḷe ko wōj reḷapḷọk, jouj im tar raṇe nukier, ṃoktata tar Alfred, im bōk meḷeḷe otemjej ak information jān e. Ak ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jān pija in, im jenaaj itok ñan juon program eo ekkā an waḷọk ilo program in me jej ṇa etan Pitōk Bwe in Jibwid im Jiṃṃaad ñan ad roñjake jet iaan jabōn kōnnaan ko ad me rej itok kajjitōk kake jān iien ñan iien. Kiiō, ilo iien in, ekar itok juon kajjitōk ñan Alele in ami, ijo me ej katakin koṃ im kōmeḷeḷeik koṃ kōn depeltakin jabōn kōnnaan kein wōj ad me rej aunwōḷā im pedped ioon ṃanit, ṃanit ko ad. Naan ṇe ekar itok ñan rainin ej ba ta in ñijñij libbwin ñeidik. Ruo in naan, ñijñij kab libbwin ñeidik, im ejjab ruo wōt in naan, ak ebwe aer aorōk depakpak utiej im ṃwilaḷ jān ad maroñ meḷeḷe kaki. Ijoke, program in enaaj kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Naan in ñijñij, ke ej jutak kōn ruo naan, ñijñij, āinwōt inepata ko repād ibūruon kajjojo armej, im rejjab waḷọk ak men eo jej roñjake eṇ aer iññūrñūr kaki. Ekwe ñijñij eo eṇ. Āinwōt in, ñe jej kōṃṃane juon waanjoñak. Eḷaññe kōmro juon eṃṃaan kar baj iọkwe eḷ ippān doon, im ettoḷọk jidik jān ña, im ij jab roñjake ainikien, ak men eo ij roñjake eo an lilib ñijñij tok jān. Ekwe ñijñij eo eṇ. Libbwin ñeidik, ekwe, wūnooj dikdik kōn elōñ kain naan ko reḷḷap. Rejjab lukkuun likjarki im kōnnaan bwe aolep armej ren roñ, ak āinwōt wūnooj dikdik kaki ippān doon. Ekwe, libbwin ñeidik eo ṇe, ak ñeidik. Men kein, ekar itok kajjitōk kaki, ekar ippān kōmeḷeḷeiki. Jejjab lukkuun meḷeḷe ta meḷeḷein naan kein kōn aer eppen. Bōtaab jenaaj kajjioñ joñan wōt ad maroñ liwaj meḷeḷe ko ralikkar im repād ilo Alele in ñan koṃ bwe koṃwin kajjioñ lali im kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Jutak in naan kein im koba er, ñijñij kab libbwin ñeidik, ej eñin wūnooj ñijñij kōn inepata ilo aṃ jab jijet iṃaan ro kwōj inepata ippāer im kōnono ñan er, ak kwōj ñiñiñij tok wōt jān, ak libbwin ñeidik, wūnooj dikdik kōn naan ko reḷḷap kobbaer im rej naan in kōjepel im ruprup im tariṇae. Ekwe libbwin ñeidik eo eṇ. Ekwe kiiō elōñ naan ko rekar kini rūtto ro āierḷọk dein. Im rekar jeḷā ke enaaj wōr iien ilo raan jab kein āliktata enaaj waḷọk kain kōnono rot kein. Im āinwōt ad wōj roñjake rainin im būroṃōj ippān doon kōn naan kein me jej roñ peḷḷọk ier aer ñijñij libbwin ñeidik kaki. Ekwe, ilo ṃool eo, kōnke erup ṃanit, im erup rule ko wōj an ṃanit, iuṃwin anemkwōj kileplep ṇe, me jej jerbal kake rainin, me eṃōj an kōjekdọọn ṃanit eo ad, ekwe eñin ej waḷọk trouble kein wōj. Jekar ba ilo jet iien remootḷọk ke jen anemkwōj, im bōk kien anemkwōj ejjab nana iuṃwin ṃanit, a en jab ḷe ioon ṃanit. Bwe eḷaññe ej ḷe ioon ṃanit, eḷañjak kabo eo eñin ewaḷọk ñijñij libbwin ñeidik. Naan ko renana im jejjab aikuj in kar roñjaki. Rej waḷọk jān inepata in būruon armej. Men kein ren kar jab waḷọk. ilo tōre in aenōṃṃan in ad wōj. Ak kōnke eṃōj an ḷōñjak kabo eo, ekwe, ewaḷọk kain rot in. Unin, ej itok jān bōd in kōjerbal anemkwōj in ad. Bwe kōj ekar wōr ad anemkwōj ilo ṃanit, ekar jab ejjeḷọk. Eṃṃan, freedom of speech ekadik eṃṃan. Ijo e, iuṃwin ṃanit, en jab ḷe ioon ṃanit. Bwe eḷaññe enaaj ḷe, eaner naan eo rej ba ḷokjroro. Innām ḷokjroro ej kōṃṃan jorrāān. Ej waḷọk ñijñij libbin ñeidik jāne, eḷaññe ej ḷe ioon ṃanit ko ad. Jen keememej bwe anemkwōj e ri pālle raar bōktok āinwōt juon jāje eo ekkañ, eḷaññe jejaje kōjerbale enaaj eoktak im jekkōj. Eḷaññe jejjab jeḷā kōjerbale. Ekwe āindeeo ṃanit kein ad. Ñe jejjab jeḷā ṃanit, ṃanit kein renaaj oktak im kọkkure kōj juon iien. A eṃṃan ñe jejeḷā ṃanit, ej ṃōj in ak kōjparok ṃanit ko ad, im ḷak ṃōj anemkwōj ilowaer. Ejjeḷọk enaaj lukōj eañ. Kiiō naan in ekar itok ñijñij kab libbin ñeidik. Program in ejjab kar kōṇaan kōmeḷeḷeiki bwe āinwōt jeḷak allọkeḷọk ej wanlōñtak kōn bar jet kain meḷeḷe, ak ijo in ej kōmeḷeḷeik aolep kajjitōk otemjej rej depḷọke tok. Im eḷaññe jekar kōjniki kajjitōk in an jet armej rein ṃōttad, ekwe enaaj kar wōr, enaaj kar ba ṇae eṃṃakūt in an TV ioon mejatoto kab program in radio ioon mejatoto. Ak jen kōtḷọki bwe jouj jen katak kaki im jeḷā kaki, ej ṃōj in rọọltok im kajiṃwe doon ioon ṃanit kein ad. A en jab rup būruod, im men kein bwe āindein kajjitōk kein rej itok ñan Alele in. Ebooḷ kajjitōk ko, im jenaaj liwaj. Jeran ñe rapañ im apañ, ak jenaaj kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ. Ekwe eñṇe naan eo kar jikrōk tok mejatoto in ad jọteen in. Im jenaaj eṃṃakūt jāne ñan laajrak jiljino iuṃwin eṃṃakūt in. Im laajrak jiljino ej bōktok bar juon piit kakijoñjoñ. Im piit in jenaaj loe ej itok jān jebta eo an Tikōn kab ri bwebwenato Ṃaanutun Ḷokūt. Jouj im lale ṃōk. kar jān pukot ñan Jisōs iuṃwin tōl im oṇaake an Mister Manuti Ḷokot eo im jouj an lo kiiō im ej kab jeṃḷọkḷọk. Kiiō jenaaj kajjioñ bōk koṃ ioon mejatoto in ṃōk ñan ri bwebwenato eo ad wōj me ekar kōppojak ñan tōre in. Im ilo iien in inaaj leḷọk mejatoto in ñan Mister Tōbal Maun jān aelōñ in Arṇo eo epojak in bōktok bwebwenato eo an kiiō ioon mejatoto in. Jouj im roñjake ṃōk. Kwōnaaj wōnṃaanḷọk im kwaḷọk jidik bwebwenato. Ikōṇaan leḷọk aō kaṃṃoolol ḷōṃa rein ej aer jerbal im eti aolepen bwebwenato ko an Ṃajeḷ in. Ak barāinwōt jabdewōt men ko ṃweien ri Ṃajeḷ ilo Alele kōn aer kar maroñ in letok jidik aō iien bwe in kwaḷọk bwebwenato kein naaj ruo. Ekwe, bwebwenato in ḷein Ḷakdik, ḷein ej jokwe ilo Pikaarej, ijeṇ tuiōñ, turear in Pikaarej etan ijeṇ Ānekaet. E kab jinen, ejjeḷọk jatin, ejjeḷọk jāān, barāinwōt jinen ro nukun rejako, ak erro ej make wōt. Ke ej jokwe ijeṇ im aḷap ro ej Pikaarej rej eọñōd, im ilo an roñjake rej eọñōd ilo juon aḷe iaar in Pikaarej turōk. Etan ijeṇ Wūjje kab Naal. Ijeṇ rej ba Wūjje Kōpooje. Aḷe eṇ etan Ḷaelkur. Ruo ṃōttan aḷe eṇ. Juon ñan Ḷōjabwil im juon ñan Ekimouji Mera im ekkaṇe jet. A ijoke eọñōd eo ḷein ear roñjake im eṃṃan an kar ilen eọñōd ie, aḷe eṇ rej aḷe Ḷōjabwil. Ke ej roñ ke aḷe eo eṇ eṃōj aer jutak kake ej kāālik jān āne eṇ im wātoḷọk liktoḷọk. Neen ke ej jino kāmetḷọk jān ijeṇ ej pād ie, Ānekaet. Ne eo kein karuo epād likin Ajeṃōṇōḷ. Ne eo kein kajilu etōpar aḷe eṇ. Ke etōpar aḷe eṇ, ro ej jino wa. Ke ej jino lo aer wa, ekāmetḷọk im baj wa. Eḷak wa ej jarōk ioon roro. Ḷakdik pālpāl tuwaje, ikaniañ kaniañ o, ikarkiañ karkiañ o, kōrjab ṃadān aō, kaḷjabwil kaḷjabwilbwil, we juon im eruo, jeṃṃe norre kōm, jeṃṃone aijne kaniko. Ro jeḷak reitok ejjeḷọk wūdi juon ek kuṇaan juon eṃṃaan aḷap ro ej. Kōnke eṃōj an dibōj aolep kōm im ileek ṇa ilo ilian im atak im etal ak ro ej jeito im ire eṃṃan doon. Wōn ekar kọkoke ke ejjeḷọk eṇ juon ek ippān juon eṃṃaan. Ak eaolep im dibōj im atak im etal. Etemḷọk ippān jinen. Erro kōjo uṃ eo im uṃ uṃḷọk ṃōj kejeje im erōk ṇa ijjab likin bar eṇ ijeṇ. Jinen ej roñḷọk. Ḷakdik, kwōn jab bōlen tuwā aḷe eṇ an irooj raṇ wōj bwe renaaj ṃan eok. Bwe aḷe eṇ an irooj bōtaab aḷap in Pikaarej eṇ tuwā im tokjān eo ej etal eañ irooj raṇ aer. Ejjab roñjake naan eo. Ak kein karuo, ebar ilem eọñōd, raan eo kein karuo. Ejja wāween eo wōt. Im jarōk ruo ijin an kātoketak lowaan aḷe eo im eọñōd ie. Etal etal, ejjeḷọk kuṇaan aḷap ro ej, eileek iiō im rọọl im etal im bar ippān jinen. Jibboñōn in raan eo kein kajilu, etal juon eṃṃaan. Aḷap in Pikaarej. Eṃōj. Eba, ieḷọk nejūṃ. Ekwe, iiō ije. Kwōn kab ba ilju jibboñ, āinwōt in eọroñ aḷap raṇ wōj. Eṃōj, naan in wōt a erọọl aḷap im etal. Ḷakdik ej babu ilo iuṃwin kiden ko likim kōllaadikdik bwe eban ejjien ke eṃōj an jira ḷajabwil im ḷak ṃōj. Ej kōllaadikdik im idaak bajjek ni. Ḷak lale jinen, ilọk. Ej ba, kwōj et? Rej ba kiin ej jibboñ, kwōn leọroñ aḷap raṇ. Eo. Jinen ej ba, ejja men eo wōt ikar ba wōj eñe kwōn jab wāween tuwe aḷ eṇ an irooj raṇ wōj bwe lale ṃōk ke ejjeḷọk juon kijeer ak kwōlem aolep itok, ak kōj ro ej make wōt. Erro mejur. Boñōn eo im ḷak jibboñōn eo. Ilem tulọk ḷọk, ro ḷak jinen letok ṃade eo aō kab ōr eo aō bwe ilo tōre ko nuknuk eo aer ōr. Ekōn pojak im ḷak ṃōj. Ej jibboñ tata wōt aer moot. Eḷak wōlọk ro jej kweilọk turin aḷ eo bwe ebar tọọr. Ak rej ba kiin, lale kōm kar āinwōt eañ kōṇe. Ak ñe itok kijañ, ijo jouj naaj jibadek kōn kijañ bwe jen dibōj bwe in mej bwe enana an jerak. Ej kāāmetoḷọk wōt jān ijeṇ rej ba Ḷaki. Āne in aḷ eo. Ak epeḷḷọk aḷ eo. Ḷakdik pālpāl tuaje, kanniōñ, kanniōñ, o kiin. Ejako ke kar ek men eo ak ro jej tariṇae doon. Karkiañ, karkiañ, o ikar jab ṃadde naō. Kaḷjabwil, kaḷjabwilbwil. Uwe juon im eruo, jeṃṃwe nerre kōm, jeṃṃan e aijin kani ko. Emej 100 eñ, emej 100 aḷap ro wōj. Eṃōj ro jutak. Ro me rekinejnej ak remaroñ, rej maroñ wōt jidik. Ānbwinnier aer jutak ṃakūtkūt. Rej ba ekwe ejjeḷọk tokjān ad wōt tariṇae ki bwe lale ṃōk. Ejej kijedeik, ak emej raṇe wōj. Ak eilik im etal. Etal eo im pepe jinen iien ekaje im ba, ejako, jimettan ij jar eo pikarej im jar eo ṃane im wetak. Erro jinen pād wōt ijeṇ, āne ekaje im ejeṃḷọk bwebwenato jab. Koṃṃool Mister Tōpal, ij bōk iien in kiiō ilo etan program in im kaṃṃoolol eok kōn bwebwenato in Ḷakdik. Ejjeḷọk aō kajjitōk ñan jidik ilowaan bwebwenato in ijoke kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeik tok kōm wōj ri roñjake kab kōn Ḷakdik. Bwe ilo Ṃajeḷ in ewōr Ḷakdik epoon, ewōr ruo im jilu Ḷakdik iaan ṇo, enaaj maroñ wōr iruōt ilo Kuwajleen, im elōñ aelōñ ilo Ṃajeḷ in bwebwenato in Ḷakdik epād ie. Ṃool men in ke? Aet. Aet. Ekwe, eaorōk bwe jen bōk aolep bwebwenato in Ḷakdik itōḷaakin Ṃajeḷ in bwe jenaaj ilọk im lale joor āne kaṇ me koṃij kōnono kaki ilo bwebwenato kein. Āinwōt in kwōj ba ewōr jenkwan ṇe Ḷakdik ekar kāāmetoḷọk jān āne eo ekar jokwe ie ilo Kaej im jibadekḷọk aḷ eo. Ekwe kiiō jenaaj itok ñan bwebwenato eo kein karuo kōn Lijaroñdik, eḷaññe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im bwebwenato kōn kōrā in im karoñ kōm wōj kab ro rej aluje aṃ bwebwenato. Koṃṃool. Reverend Kani. Ekwe, liin Lijaroñdik, ijo ej jokwe Pikare, ej juon āne jabōn Pikare tu eñ etan jān Naṃwi. Liin jiljino nejin likao rej jokwe ilo Naṃwi. Juon raan ear kọkweḷọktok er im ba, lale kōm kar eọñōd towōj. Ak kōmin eọñōd wōt turin āne in bwe jen jab wōle bukwi kaṇ kijeer, ri jeketaṇ im kọkkure kaṇ aer jikin eọñōd. Bwe turin āne kein jikin eō. Etan ijeṇ rekōṇe eọñōd ie, ijeṇ rej ba Ajbọiōñ. Eṃōj. Likao ro reọñōd bajjek im ḷak juon boñ. Rej ba, rej pepe ippān doon ak rej jab roñjake men eo jineer ej ba, ekar ba eñeer. Ak rej ba, jemen kabwiltoḷọk. jibadektoḷọk ṃōk jekā ritōl ej ekro jeloon. Eṃōj. Likao ro ḷalem reilọk eọñōd. A likao eo edik tata, ekwe epād wōt ippān jinen. Unin aer jab uke kijeñ eo, kōnke aolepen ḷōṃaro jein, juon ṃōṃaan, juon pein, ak juon neen. Ak likao edik tata, āinwōt bar kōjke ruo neim ruo pād. Kab ke armej eṇ edik, armej eo ej pād iturin jinen eṇ im jemān bwe en lale ta aikuj ko aerro. Jabdewōt men eo erro ej aikuji ilo ānbwinnierro im men otemjej ko rej aikuji ijjekā kaṇ rettoḷọk, armej eo eḷap aer jidik pededeke, dik tata eṇ. Eṃōj, ḷōṃaro in eọñōd eo aer, ear jab eọñōd raan, ak rekar kabwil. Kabwil im wātoḷọk, wātoḷọk, wātoḷọk. Jetak in tak ilieṇ, ewōr ruo āne ijeṇ. Etan āne kaṇ Kidian kab Bọkọlikaruwa. Ie juon mejed ko ad im lọmeto. Errā ṇe ippān ke ej lo til eo aer ḷōṃaro, jejjet ṇa ikijjien āne kaṇ, errā ṇe ippān im kōjjeḷtok ri-iar. Likao ro rej ḷōṃa, ṃool in kōdọ men eo, ejjab ke rerrā in peim mijin ko ad. Eṃōj. Rej baj men jeir iien ṇe in kōjato. Er men jeir āneḷọk im ḷeo erūtto tata iaer men. Eba, koṃro kōjao, koṃijel kōjao kijeek ṇe ḷōṃa bwe jej men jinri. Er men ej kōjao kijeek eo, ṃōj in kōmeta ejāde men eo. Ej aḷtak. Jidi, jidi ña, Bọkọlikaruwa ejako. Jidi, jidi ña, Manji ña, Manuia jañiro. Raan kiden in jekōn. Jokom ñōr, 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 ñōr. Jotok juon kijeek, kajotok juon kijeek armej. Eṃōj, ḷadik ro relukkuun kor. Ak ḷeo turin kijeek eo eṃṃooltak im kane im kōdālbwe. Eṃōj. Ebar aḷtak. Jidi, jidi ña, Manuia jañilo. Raan kiden in jekōn. Jokom ñōr, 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 ñōr. Jotok juon kijeek armej, jotok juon kijeek. Ie ḷadik ro jet roko. Roko ak juon wōt likao eo ekāne. Er men rọọl im jibadek naṃwin. Ke rej atoḷọk ḷak mour jilu wōt bwe, ñe emān wōt bwe ejako ḷadik eo kein kaḷalem. Eṃōj, jineer eba, ej ta eo ikar ba wōt jān kōmij emān? Boñōn eo kein kajilu, karuo, likao edik eba, jej men e ña ij wōj. Ak kwōj jatin etōḷe. Ke kwe juon wōt ṇe wāween. Kōmwōj kajjo neim im peim wōj, ak kwe ruo neim ruo peim. Kwōlukkuun bwebwe. Eṃōj eba, jekdọọn ña ij wōj, ij bōk juon baj ṃōrraḷọk iaō. Eṃōj. Ebōk ṃōṃar eo an. Men ko ej eti, ḷọr, jiṃṃokōn, men kaṇ wōj me, men in mour kaṇ rekkañ me rekōṇaan kọkkure. Rej etal, etal, etal im ḷak kajjien āne ko. Ej kab iien eo renaaj aolepe er jemān im kane er eo. Eṃōj. Men eo eḷak kōṃṃan ejja bar wāween eo kōjeḷtakḷọk pein im rerrā im kōjeḷtok. A ejja kajjien āne ko. Ekwe āne in reiar iaer Kidian. Eṃōj. Eba, kōj men ke āne wōj bwe juon ṇe kōdọ enaaj tōñ buñ. A ḷadik eo, ijellọk in men kein ekar bōk ruo dekelọk. Likao jān eḷak kōjerbal er men bwe ren kōmak. Ekwe eo ekotak an kōmak. Eba ke imen wōj im uneem ej imen bwe ña ij kōmak. Ekōmat iiō ko im ḷak ṃōj, ej joto dekelọk ko im ta kein ilo kijeek eo ejāde men eo. Ej ba jidikdik ñamen wiajañ ilo raan ippān jikin. Jokom ñōr, ñōr, ñōr. Jotok juon kijō armej, jotok juon kijō. Ḷadik eo ej bwe ṇo eo ṃōṃkattata im jutuḷọk. Ej jokle eñin im kadāl bwe ekar kate, kate, kate. Ḷak ruo eo kaḷ ej kab kadāl bwe. Ebar ba jotok juon kijō armej, jotok juon kijō. Eurot eo im jutuḷọk. Etōmḷọk maat aolepen jiṃṃokon im men ko me rekkañ, āliktata dekāālaḷ ko. Jutuḷọk im kani im bwil ṃōjñaḷ eo im bwil aolepen lọjien im mej. A ermān ilik im bōtōkḷọk im naṃ im pepāj neer. Eṃōj jineer emej in kwaad. Joñan an pukot er im āinwōt ibwebwe im kiin wōt ikkan er jemān. Ro jeided im koto kotak im erran ro jej jeplōklōk ṇa ijeṇ. A jineer erom juon wōj. Ak ḷadik ro nejin, ro erom joñ, ekwe kiden, kab kije kaṇ wōj me ijeṇ rej tōbōlbōl ilo naṃ in. Men kaṇ rej pād wōt ñan rainin. Ekwe aolepen bwebwenato ko. Inaaj kaṃṃoolol likao rein jilu rej juur im ḷōke jerbal eo ad Alele ilo ālikin ṃae. Bwebwenato in ad wōj ilo jọteen in rainin, Mister Tōpal Maun, jān aelōñ in Arṇo, eo ear bōktok bwebwenato in Likōrwa kab ajri ro 12. Juon bwebwenato eo bwe an kaitotok limo im eṃṃan ilo ad wōj kar roñjake ilo ṃakūtkūt in an TV ioon mejatoto. Kiiō jenaaj bōktok eṃṃakūt eo āliktata ilo ṃakūtkūt in ad wōj ilo jọteen in rainin. Im ijin epād juon iaan jebta ko ilo Pukot ñan Jisōs ilo 901 eo enaaj bōktok ainikien alewaer ñan aer kōjeṃḷọk iien in ad wōj ioon mejatoto. Jouj im roñjake. Eṃōj ad kiiō tōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt eo ad wōj ilo jọteen in rainin, TV ioon mejatoto. Ijoko ṃokta jenaaj leḷọk naan in kaṃṃoolol ṃokta jān ad wōj jepelḷọk jān mejatoto in ñan juon iaan jebta ko an pukot ñan Jisōs eo me ear bōktok ainikien al eo āliktata im ej kiil iien in ad wōj. Jekōṇaan bōk iien in im lewōj kaṃṃoolol ñan aolep ro raar pād ilo eṃṃakūt in im invite koṃ ak karuwainene koṃ ñan wiik in laḷ. Eḷaññe eṃṃan, ejja ilo jekjekin wōj, jouj naaj bar itaaktok ijin im pukpukot ankilaan doon ilo ad wōj kaṃōṇōṇōik doon im jake jebōl eo ilo iaḷ in leto letak meḷeḷe kab kaenōṃṃan doon ilo ad wōj lale men kein bwinnid makmake ikijjien ikkure bwebwenato, jabōnkōnnaan im aolep men ko wōj koṃij lo ilo eṃṃakūt in. Iọkwe koṃ, ṃae wiik in laḷ.